ajakong kedo ajoine si pini abang ke nangtum ta chelarsi BJP aparty along klemrappet nang pu nangtum pini vanglo, lake ning arong alam. Lasi rat aphan kachobai asai angdeng angse si pini J I Kathar ke along along rat aphan kemanghuji asai si keklemlo. Iursi nangtum ta chinilo, je Hemprek kehang apor ke mo mohet Delhi Auto Association atum ta, alangtum ta Karbi Anglong auto kedo-an, Diphu auto kedo-an a-driver atum, pini nelitum Team Karbi Anglong along BJP aparty along vangrappetpo, vote ta nangpidunvekpo pusi alangtum hala dak klemrappet nang, laso kedeng karcho along ta a-president amat ta alangli ningje-iklo. Lasi pini tame non nangtum aphan chorore dunne, je Dhoniram Rongpi akehai ason, Jimson Terang akehai ason, Sika Rongpipi akehaipi lapen Ronika Beypi akehai atum, nangtum ta ove chingthur Inghi akehai atum, nangtum ta pini je non aphong kevangji arni an ke kachingthur asai angdeng isi isi pen kapachunji apharman, je nelitum kerem an, chu kedamtang BJP kerem an a-polling station ke nelitum ta eklai vet to pen pehai pu apot neli nangtum aphan ning aklong pen kachorosi pajir-iklo kado. Don marli atum, ilitum chini nangji Team Karbi Anglong ajirdi klui pen kachesong, nangtum chinilo je Hemprek, halaso Hemprek tame Team Karbi Anglong mate BJP aparty Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao, non Ratan Teron akehai ta do, probari lo, abarim, a-EM lo lapen keban nai BJP aparty lo, Team Karbi Anglong ke ningje khot, je B L Santosh athengno lo, Prime Minister athengno lo, Home Minister athengno lo, Dilip Saikia President athengno lo, lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma athengno lo, je ajirdi klui pen kachesong Article 244A Hemprek nangpivek nangji, nangpachunvek nangji pusi nelitum alam pen kali, akam pen tame, Amarsing Tisso akehai tame, Parliament along pherere pin pen, arjap thip pen, Prime Minister, Home Minister, MP kedo-an athengno Hemprek nangpivek nangji kaningjedun abangphu ke komatlo ma, ilitum a-MP Amarsing Tisso ilitum Richard Tokbi. Lasi Hemprek longle ako sitame ilitum mohet kethanlo ke ante. Gita Ashram pen, haladak Hanserong kachedam LP school atovar ta henopik. Polytechnic kepang along kedo atovar ta heno. Lapen longle patta kelongle ta dolang. Lasi Hemprek longle ako tame, non dak dak kedun atum tame, akejoi pen inglong aso pulote, longle patta neli mo acha anapi ati. September achiklo, nangtum dak kedo-an, Juni Timung akehai pen nanglitum chingki chethanlo, biphom akejoi, longle patta nangli hem chinaron dina tuma. Lake Tuliram Ronghang, pherere pin pensi, akejoi longle patta nangpi patta nanglitum. Don marli atum, longle patta pen, inglong aso atum aphan ke, tangka poisa pi nangne. Akejoi pensi nangpiji, lapen ke, tovar, Juni Timung akehai ta neliphan nangthanlo. Tovar dak kelele do-an, sita tovar tame, isi isi pen keklem kapachunji aphan, bor-i ponpo pusi, nangtum aphan lamchak nangpilo don marli. Don marli atum, ilitum Hemprek ta hangbom nangji. Development ta ilitum klembom nangji. Emethang ekeng, emethang kacharchapji aphan. Non, je latum pi apor kaposa. J I Kathar atum, Congress atum, Ambani Adani aphan longle kejor. Jorji pipe tin ke biang longle aphan maletum. Ilitum halatum aphan, alis ke kelongji aphan. Je ne Napier grass, bap arvo jongsi jo, nangtum tikilo pulote, nangtum aphan katiki anam ta nangli methang alongle. Bondhok ta pi nangne, paikas ta pi nangne, adhi ta pi nangne, lapen ke lease ta pi nangne, jor ta jor nangne. Nangli methang along le, nangli methang si tikipo. Nangli methang along le, nangli si hala chili ta, nangtum akejoi pen nangpipo. Lapen ke achili ta kejoi si nangpiji. Lapen ke kerot ta bang si nangrotpiji. Katiki anam ta chiri isi pen suri kep nangpiji. Chiri pen suri kep. Lapen ke ningkan isi angbong nanglitum laso abap bang si nangrotji, bang si nangnampiji, nangli jongsi chiri kep do pulote, nangtum akekom nai ta, hadak ke lakh kep ke chiri kep pen nangtum longji nang nanglitum. Longle patta jong nangne. Bondhok pinangne, paikas pinangne, lease pinangne. Te lason avarsai ta nangne. Flyover le bang ta gorom are jipu. Solar project ta, ho alanglitum kachingvai ke, Nagalim merger. Non lai charing leng than there ko than. Nagaland merger. Latum ke tilai anta Greater Nagalim kapinchongji aphansi a map, a blueprint non jala salwar be do bada. Alang lam kagos non ta do. Press meet ta pi-etlo. Alangtum chipi ai he. Alangtum ke hala tilai pen chenglo. Nagaland alongsi kedodunpo, Karbi Anglong dodelo, Greater Nagalim kachekroidun, sita Team Karbi Anglong ilitum dotik ke, ilitum Nagaland dodun longle, lapen dodun thekthe, Naga atum aphan longle ilitum pipe, lapen pinangne dong ilitum. Naga atum kelang seler alam kali. Alangli pulo dak, Karbi Anglong ke, dak ke tribal land. Karbi Anglong ke tribal land. Dak ke pegap 20 ateng pen, dak ke tribal land. Orissa Karbi a tribal land kita lang dak nang dolongpo. Ho, tele, ho, Jharkhand pen kevang Adivasi a tribal atum dak nang dolongji. Manipur pen kevang Kuki atum dak nang dolongji. Ho Nagaland pen kevang a Naga atum ta dak longle phelang nangcherai longji. Ho Meghalaya pen kevang a Chuma Khasi Jaintia Garo atum ta longle nangcherai longji. Longle patta pinangji, dim krong pek nangji pu Tuliram Ronghang dotik ke pekpe lapen pipe don male atum. Mo neli thila ra phila la chini unde don male atum ta. Neli thila ra phila pinangne don male atum ke. Ete dak ke ilitum aphan tok dak. Paragraph 20 along pilo ketok. Paragraph 20 along ketok ke sub paragraph 1, 2, 3 pu do. Paragraph 20 ke tribal area. Right lo. Sita table isi hini kethom dolang. Table isi ke North Cachar district. Table hini ke Karbi Anglong district. Karbi Anglong ahavar pu tok dak. Table kethom abang ke, dak abang pilo kipu, dak ke Bodoland Territorial Area pusi kipu. Amen sunglo, North Cachar Hills, Karbi Anglong, lapen Bodoland, Karbi Anglong ahavar, ladak ke All India kedo tribal ahavar kali, dak ke ilitum a Karbi kurpho do, Ejang, Krongjang, Lijang, Hanjang, Tungjang, atum alongle ahavar kali ma kalang don ilitum. Lasi, J I Kathar kethan pilo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Paragraph 20 alam thanpo. Sita alangli clause 8 alam thanthe. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Separate electoral rolls katiarji a provision do. Sita constitution along do. People Representation Act 1950 alam thanthe. Alangli kethan ke English pen pulo half truth. Choklim le. Honghari atum ase amen kethan ason. Nani ason nangpikok iti. Oi, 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 pupo pikok iti. Hala, akurusar do abang ke chingkime yo. Choklimji sita hala. Akurusar oi pithe, oi pithe, oi puthe, oi sromthe, oi nithe pulote isi ase abang pikok iti amen abang ke. Pi apotlo ma, akurusar abang kaita nangchingki-ver nangji pu aphan. Lason si, J I Kathar, a Sixth Schedule abang ke lake half truth. Constitution an kethan ta lake chokche. Lasi alangli ke, neliphan neli pulo. Je rat achatai lo. Nangli J I Kathar ta vanglo. Neli Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang hisap pen banghini lam chepechoi nang. Rat aphan, rat atum nangpangchudun nang. Lapen dak song kedo-an, Karbi Lo Charli Asong kedo-an, kethe kere atum do-an, ke CS pen chenglok, ke CS pen chenglok, Lammet Amei pen chenglok, organizations kedo-an, civil society kedo-an, intellectual kedo-an, hangno rat achetai lo. Lam chepechoi nang, lasi ahokpet chokchokche ma. Abarim a CEM Biren Singh Engti pen chenglok, Jayanta Rongpi pen chenglok, lapen ke dak Holiram Terang pen chenglok, Dhorom Sing Teron pen chenglok, Elwin Teron pen chenglok, Khorsing Teron KASA chairman pen chenglok, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang pen chenglok, MP, MAC kedo-an athengno lam chepechoi nang pu bang ke pilo ma kipu. CEM ke parjudamlo Borsing Rongphar, Press Club a president. Lam chepechoi nang, rat aphan ilitum pamanghu nangne. Karbi atum jumo apot ahokpet alam si rat aphan than nangji pu ajoine pensi neli si keton. Press Club a president Borsing Rongphar aphan pilo nangpudun poho pidet pen, pi alam lo kevang pulo. Oh, nelitum organize po, nangli pen CEM.